העלא וועלקאם בעק. היינט האב איך חיימ'ל. האלא שטער מיך נישט איך עס יעצט. איך מיין מ'קען בלייבן שטיל א גאנצן צייט אונז זעמער עסן דא. Wow wow. חיימ'ל לעט מי עסק יו, ס'איז דעלישעס פוד, כ'האב דא אלעס געטעסט, איך עס ביי דיך אסאך מאל דו ווייסט. א באנטש מאל. א באנטש מאל. טשעקסט א באנטש אריין. וואס וואס האט דיך געמאכט וועלן קאכן? איך פארשטיי די די ביי נאו ווייסטו שוין אז דו קאכסט גוט, און ביי נאו ווייסטו שוין וואס דיין ספעשעלטי איז, באט וואס אין בעגינינג האט דיך געמאכט טאטשן פוד? איז אזוי, יעדער האט ליב צו עסן, רייט? כמעט יעדער. און ס'איז נישט נאר דאס, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אז א מענטש מוז עסן. פארוואס די אייבערשטער אזוי באשאפן? איי דאנט נאו. סאו, אזוי ווי יעדער, איך האב זייער ליב צו עסן. אבוויעסלי. סאו, די אייבערשטער האט אריינגעלייגט נאך א מתנה אין עסן, אז עסן קען זיין גוט, אימעדזשין ווען למשל עסן איז נישט גוט, מען דארף עס טון סתם צו קענען סורווייוון, פונקט ווי למשל שלאפן, שלאפן איז אויך גוט. ס'איז גוט אבער ס'איז נישט דא אפאר פלעיווערס, ס'איז נישט דא קיין פלעיווערס. באקוועמע קישן מיט א מאדראץ. סאו די אייבערשטער האט אריינגעלייגט א מתנה אין די בריאה אז עסן קען זיין גוט, און עסן קען זיין בעסער און בעסער און בעסער, סאו יו קען ענדזשוי די פוד. ס'איז נאך, אפילו יעצט די בעסטע פוד איז נאכנישט די בעסטע איז נאכנישט די בעסטע, און נאך א זאך, וויבאלד א מענטש דארף עסן אזוי סאך מאל א טאג, קען, האט די אייבערשטער געמאכט אז עסן קען זיין קאלערפול, מינינג טו סעי, ווערסט בארד פון איין מין עסן, קענסט גיין צו א אנדערע מין עסן, א דריטע מין עסן. נאך אינטערעסאנטע זאך איז דא, אז עסן האט זייער אסאך מיט קולטשער. דאס מיינט אין פלעצער וואו ס'וואקסט געוויסע מינע עסן אדער ס'איז גרינג צו באקומען, האבן מענטשן ליב יענע מינע עסן, בטבע, למשל, אונז זעמיר אונגארישע מענטשן, יא? אונז וואוינמיר שוין אין אמעריקע ווי סאך יאר? פערציג, זיבעציג, אכציג יאר, אונז האבן נאך אלץ ליב אונגארישע עסן. אפילו אונז זעמיר שוין געווארן אמעריקן, אבער עסן האט נאך אלץ מיט אונזער קולטשער. סאו, ווי עסן א זאך וואס יעדער האט ליב. ס'האט אויך צוטון מיט טשעינדזש, צו טוישן א מענטש. אבער ניין, אבער אונז, טאטע מאמע האבן געפירט. אונז זעמיר געבוירן אין אמעריקע, רייט? אבער אונז האבן נאך אלץ ליב האנגעריען פוד. דאס זאג איך, וואס מ'האט אונז געפירט דאס האט מען ליב. סאו, איך האב זייער ליב צו עסן, סאו איך האב אייביג ליב געהאט צו קאכן, סאו. וואס הייסט אייביג ליב? אלס יונגל האסטו ליב געהאט צו מאכן אלס בחור האב איך אייביג געמאכט אויף א ביגל אייזן אין ישיבה, מ'האט געטון, מ'האט געדארפט, אייביג, מ'האט געמאכט בונדאש אויף א ביגל אייזן, מ'האט אייביג געטראפן א וועג וויאזוי ס'זאל זיך איבערדרייען ס'זאל זיין פוד פאר שבת, פאר יעדן טאג. מ'האט נישט ליב געהאט די ישיבה'ס עסן, מ'האט גע'גנב'עט פון קיטשן א צוויבל, מ'האט געמאכט, מ'האט געטון, ס'האט, פארשטייסט? סאו, עסן איז א זאך וואס כ'האב אייביג ענדזשויד, סאו. האסט געהאט עני טראבל למשל וואס דו האסט געהאט אין ישיבה וועגן עסן? יא, כ'האב מיך אריינגעבראכן אין קאך, מ'האט מיך געכאפט. מיין סיריעס טראבל? מ'האט דיך. ניין, נישט קיין סיריעס טראבל, כ'בין אייביג געווען סמארט, פארשטייסט? כ'האב געוואלט בלייבן מיט די עסן, כ'האב נישט געוואלט מ'זאל מיר צוכאפן די עסן, פארשטייסט? סאו, בעיסיקלי, איך האב ליב עסן, סאו, ווענעווער איך מיך, האב חתונה געהאט, איך האב געוואלט גיין זוכן א דזשאב, האב איך געזען יאסי'ס פיצא זוכט א ארבעטער, איך האב מיך אריינגעזעצט דארט, איך האב אנגעפאנגען סערוון קאסטומערס, סאו, איך בין געשטאנען און געמאכט אייערשפייז סענדוויטשעס מיט די גאנצע זאך, סאו איך האב אנגעפאנגען פארשטיין ביים סערוון אז למשל אייערשפייז, יעדער עסט פאר פרישטאג אייערשפייז, אלע היימישע אידן, באט יעדער האט ליב די אייערשפייז אנדערש, איינער וועל דאן, איינער האט דאס, סאו איך האב אנגעפאנגען טון א צווייטע זאך, חוץ וואס איך האב אנגעפאנגען ארבעטן מיט עסן האב איך אנגעפאנגען פאוקעסן אז די מענטשן זאלן זיין צופרידן פון די עסן. איך האב אנגעפאנגען פארשטיין, אפילו יעדער האט ליב די זעלבע עסן, האט עס יעדער ליב אנדערש, איינער האט ליב וועל דאן געטאוסט, איינער האט ליב אביסל געטאוסט, סאו, כ'בין געגאנגען א סטעפ דיפער, האב איך געזען אז א מענטש קען זיין מודי אין עסן, אפילו ער האט נעכטן ליב איין מין עסן, האט ער מארגן ליב א אנדערע מין עסן, האט שוין נעכטן געהאט, און גראדע דאס האב איך פריער געזאגט, דאס איז אויך א מתנה פון באשעפער, אז עסן זאל נישט ווערן בארד. כ'פארשטיי. קענסט עסן טויזענט מאל. קענסט עסן טויזענט מאל און יעדן טאג א אנדערע זאך. למשל קענסט נעמען טשיקן למשל יא? פון די זעלבע טשיקן קען מען מאכן אזוי סאך מינע זאכן. די זעלבע וועג, און ס'איז נאך אלץ די זעלבע זאך. סאו בעיסיקלי איך האב עס אנגעפאנגען פארשטיין. פסח טריפט מען דאך אויף די אייער מיט פאטעיטאס. יא, פארשטיי, מ'קען עס מאכן אזוי מיט אזוי. סאו, איך האב אנגעפאנגען פארשטיין וואס מענטשן ווילן, איך האב עס אנגעפאנגען צו פרעקטיסן אליינס. און אלץ מער איך האב געפרעקטיסט, אלץ מער האב איך זיך געעפנט א וועלט וואס מ'קען אלץ טון מיט עסן. סאו כ'האב אנגעפאנגען סטאדיען פוד. סאו כ'האב אנגעפאנגען פארשטיין, דאס וואס כ'האב פריער געזאגט קולטשער, א יעדע קולטשער האט ליב א אנדערע עסן. און ווען א מענטש למשל האט ליב א געוויסע עסן, למשל א מענטש פארט קיין ארץ ישראל און ער האט ליב איזרעילי פוד, וויל ער נאך אלץ עס זיין געמאכט אויף די וועג ווי ס'איז זיין קולטשער. אבוויעסלי. סאו כ'האב אנגעפאנגען דאס סטאדיען און כ'בין געווארן בעסער און בעסער און פארשטייסט פרעקטיס מעיקס איט פערפעקט, כ'האב געמאכט מיסטעיקס ביז כ'האב אנגעפאנגען קאכן פאר א דעלי, סאו א דעלי איז זייער א טשעלענדזשינג פלאץ צו קאכן, פארוואס? ווייל למשל מאכסטו א זופ, מאכסט א פאטעיטאס יא? ווען די מענ ווען איך מאך די פאטעיטאס האב איך נישט קיין אהנונג ווער ס'גייט עס עסן, ס'קען זיין א מאמע קויפט עס פאר א צוויי יעריג קינד, ס'קען זיין א פרוי קומט זיך קויפן סאפער, מ'קויפט עס פאר א גאנצע פעמילי, ס'קען זיין א זיידע קומט קויפן עסן, סאו ס'דארף זיין מורא'דיג געבעלענסד אז ס'זאל נישט זיין צו געפעפערט, צו געזאלצן, אז ס'זאל זיין פאר אלע עידזשעס און אלע סטעידזשעס און ס'זאל נאך אלץ זיין גוט, און איך קאך אין באלק. פארשטייסט? סאו ס'קומט זייער אסאך פאוקעס און עקספיריענס, כ'קען זאגן ס'מער עקספיריענס ווי פאוקעס, באט פאוקעס איז די עיקר. סאו וואנס יו פאוקעס וואס דו טוסט, סאו פארגעסטו נישט, למשל ווען ס'קומט צו מאכן עסן פאר מענטשן הייבט זיך אן די געלט חלק, כ'וויל מאכן געלט פון די עסן, רייט? כ'בין נישט דא בחינם, באט מיין פאוקעס איז נאך אלץ אז די עסן זאל זיין גוט. סאו נאמבער וואן ווען איך פאוקעס אז די עסן זאל זיין גוט, נאמבער וואן איך ארבעט נישט, איך ענדזשוי מיך, ס'הייסט ס'קען זיין למשל א מענטש טוט עפעס א זאך פאר פרנסה יא, ער ארבעט שווער, דעליווער באקסעס א שווערע זאך, סאו אין מיין מח ווען איך ארבעט, איך ארבעט נישט, איך ענדזשוי מיך. דאס טריי איך, דאס טריי איך צו צו עקאמפלישן. און איך קען ארבעטן למשל צוועלף שעה א טאג און א מענטש קאלט מיך איך האב עמערזשענסי א תנאים היינט נאכט יעצט געווארן חתן כלה שטעל מיר צו. נאך פאן! ס'נאך פאן עקזעקטלי! טשעק אריין. וואו. סאו סאו דעטס, איך קען פילן וויבאלד איך בין אזוי פאוקעסד אויף די עסן, געלונגט מיין עסן גוט. ווייל למשל, ס'איז דא איבערגעבליבן עסן פון נעכטן, קען זיין איך פאוסט אסאך מאל סטעטוס ווער דארף איבערגעבליבן עסן, איך בין נישט דא צו געבן פארן, איך בין נישט דא אאוט פאר די דאלער, איך בין נאך אלץ דא אאוט אז די מענטש זאל זיין העפי מיט זיין עסן. סעטיספייד. האסט גערעדט וועגן, האסט גערעדט וועגן האסט געמאכט מיסטעיק זאכן, ווי האסטו געמאכט א סיריעס מיסטעיק? כ'מיין נישט אין א רעסעפי אין א זאך. נאמבער וואן, ווען מען קאכט אין באלק קומט אריין אז מען ארבעט אנדער פרעשור, איך דארף ארויסשיקן ארדערס, מענטשן באשטעלן עסן, סאו ס'קען זיך מאכן זייער אסאך מיסטעיקס, נאמבער וואן, מען דארף באשטעלן גענוג עסן, דארפסט האבן גענוג עסן, אויב האב איך נישט באשטעלט גענוג עסן האב איך נישט מיט וואס צו קאכן, דעטס נאמבער וואן, נאמבער טו, עסן קען אמאל צוברענען, עסן קען אמאל זיין אווערקוקט. למשל א מענטש האט באשטעלט אויף צוויי אזייגער, ער דארף האט א מיטינג צוויי אזייגער, א שבע ברכות איז צוויי אזייגער, דארף עסן צוויי אזייגער. בסוף חתן כלה ואיננו, זיי זענען פארשווינדן געווארן, זיי קומען אן זעקס אזייגער. סאו די עסן ליגט אין ווארמער פיר שעה, די עסן איז מער נישט גוט. סאו איט טוק מי א לאנג טיים טו בי עיבל טו פלעי די געים. כ'פארשטיי. ביז דו האסט געכאפט וואס ווען ווי. כ'פארשטיי. די באלאנס אזוי ווי דו זאגסט. יא סאו דא דא קומט שוין נישט אריין קיין פאן. דא קומט שוין נישט אריין פאוקעס, דא קומט שוין אריין טשעלענדזש מיט ארבעט. באט וויבאלד מיין מיינד איז נאך אלץ געסעט אז מענטשן זאלן האבן גוטע עסן איין מינוט. איך קען נישט. ס'איז אזוי שטארק אז דו סאו, איך טריי נאך אלץ צו מאכן די בעסט אוט אוו איט. כ'פארשטיי. נאך א טשעלענדזש איז דא ביים עסן, א מענטש באשטעלט א שבע ברכות פֿינף און צוואַנציק קאפל. איך באשטעל די טשיקן, איך באשטעל אלעס, איך מאך פֿינף און צוואַנציק קאפל, האלב פיר, העלאו? איך וויל צולייגן איין קאפל. אקעי. הייבט זיך אן, מען דארף יעצט אלעס פון יעדע זאך צומאכן איין פארשען. איין פארשען איז א פראבלעם? אדער ווען ס'קאלט פֿופֿצן צוואַנציק פארשענס? ניין. קוק, ווען מען לייגט צו איין פארשען איז באמת איז נישט קיין פראבלעם ווייל איך מאך אייביג צוויי דריי פארשענס מער. באט ס'מאכט זיך אז מען וויל, די מחותן, למשל, די מחותנת'טע האט נישט ליב די זאך אויף די מעניו, קאלט מען האלב פיר, ואיננו, באט איך וויל נאך אלץ געבן סערוויס פאר די מענטש, איך וויל נאך אלץ די מענטש זאל זיין סעטיספייד, סאו וויבאלד איך ארבעט אין א דעלי, איי קען פלעי די געים ווייל איך קען נעמען די עסן און עס ארויסלייגן צו פארקויפן, באט ס'איז נאך אלץ טשעלענדזשינג. פארשטיי. אינטערעסאנטע קוועשטן, דו האסט קיינמאל נישט געפילט ביי דיר ווי מענטשן טריפן אויף דיר אז מען זאגט דיך אז דו מאכסט גוט עסן, למעשה ס'בושות. ס'איז אזוי, ווי וויבאלד מענטשן דארפן צוקומען צו עסן, וויבאלד מענטשן האבן ליב צו עסן, האבן מענטשן אויך ליב צו שמועסן וועגן עסן. איך קום אן אין בית מדרש ביים ליינען, און איך דארף יעצט אויסהערן וויאזוי יענער האט געמאכט די טשולנט. אינטערעסירט מיר אין מיין לינקע פאה. באט, איטס א פארט אוו די געים, איטס א פארט אוו די פאן. און דא מאכט זיך מענטשן זאגן אזוי, איך האב נישט ליב די מין עסן, איך האב עס בעסער ליב אזוי. און גראדע איך הער אייביג אויס. ווייל איך ווייס נישט צו וועלכע קלייענטעל איך. דו פארקויפסט דיך עס דאך פאר יענעם. סאו איך הער אייביג אויס, אמאל איז יענער גערעכט אמאל נישט, אמאל זאג איך אים ביסט גערעכט און איך טו ווייטער וואס איך האב צו טון, באט איך האב א אפענע אויער און און איי פיל אלסאו דעט דאס איז אביסל מיין סוקסעס אז איך הער אייביג אויס און מענטשן זאגן איך מאך אזוי ווייל איך מאך אזא מין טשולנט, יעדער מאכט טשולנט ווייסט וואס איך מיין? יעדער טענה'ט אז מיין מאמע'ס חלה. באט אויך טשולנט אין א דעלי איז א זייער א פאוקעסינג טינג ווייל יעדער האט א אנדערע מין טשולנט. באט ס'איז גוט ס'איז זאפטיג. פארשטייסט אויך איך למשל איך הייב אן איך הייב איך עפען אויף עלעווע צופרי מענטשן קומען שוין דעמאלטס קויפן טשולנט. פארשטייסט אליינס אז טשולנט פון עלעווע צופרי ביז צען עלעווע צוועלעווע ביינאכט. פארשטייסט סאו איט טוק מי א לאנג טיים טו לערן האו טו פלעי די געים. דו האסט עני זאך וואס דו האסט ליב חוץ פוד? כ'האב זייער ליב מיוזיק. איי סי מיוזיק איז א זאך צו וואס מ'קען קאנעקטן צו, און אפילו א מענטש קען נישט שפילן קיין מיוזיק באט נאכאלס מ'קען הערן מיוזיק, סאו בעיסיקלי כ'האב געפושט מיין ווייב זאל עפענען א מיוזיק סקול, און ברוך השם זי איז זייער סוקסעספול. און זי מאכט קאנצערטס, קומזיץ מיט אלע זאכן, און איך שטיי. ס'איז אלעס פאר לעידיס. אלעס פאר לעידיס, א זאך וואס איך וויל נישט ווייזן אויף קעמרע, און ווער ס'ווייסט ווייסט. און ברוך השם זי איז זייער ביזי, זייער, זי האט א וועיטינג ליסט פון דאס, איך פארקויף אינסטרומענטס. בעיסיקלי איך האב מיך לעצטנס קאנעקטעד צו א קאמפאני וואס, זעסט אסאך מאל איך פאוסט סטעטוס, איך קען עני אינסטרומענט. קענסטו באקומען. קען איך באקומען פאר די ביליגסטע פרייז, וויבאלד איך פארקויף גענוג. עס קומען, כ'וועל דיר ווייזן. סאו בעיסיקלי, איך האב מיך אריינגעלייגט אין מיוזיק, און איך פארשטיי, מיוזיק איז א שפראך, למשל איך, איך קען נישט, איך, איך האב אמאל נישט געקענט קיין, קיין, קיין מיוזיק, איך האב נישט געקענט שפילן, און בעיסיקלי איך האב גענומען צוויי דריי לעסענס, און איך בין נישט פראפעשענעל ווייל איך פרעקטיס נישט, איך ליג נישט דערין, באט איך פארשטיי מיוזיק. איך פארשטיי וויאזוי מיוזיק ארבעט, איך פארשטיי וויאזוי א ניגון ארבעט, איך פארשטיי וויאזוי צו האלטן די די שטימע בעלענסד, און דאס טו איך אסאך מאל ווען איך האב שוין נישט וואס צו טון, ווייס איך איך וויל אביסל רילעקסן, זעץ מיך אראפ ביי די פיאנא, איך האב א גרענד פיאנא, און מען זיצט מען קלאפט אביסל. דו טרעוולסט עניטינג? דו טריפסט? כ'האב זייער ליב צו טרעוולען באט אזוי ווי פוד איז א זאך וואס מענטשן דארפן יעדן טאג, ס'איז די איינציגסטע צייט וואס איך קען באמת טרעוולען איז אין די ניין טעג. אה, די יא. איך קען, ווי מען זאגט, איך פיל נישט א, איך האב אן אחריות, איך קען נישט איבערלאזן מיין פלאץ, סאו, אין די ניין טעג געווענליך פוץ איך אפ און שוין. אינטערעסאנטע זאך, איך זעה אסאך מאל יא אין די זומער איז עס מער אף, דו שטייסט און דו שניידסט ריזיגע שטיקער בהמה יא, מען הענגט אויף, איך בין נישט זיכער גראדע, פרעגסט מיך, פיש איז בעסער ווי פלייש? הייב נישט אן, הייב נישט אן א גאנצע טענה'ריי, פיש איז בעסער ווי פלייש, דאס איז מיין אפיניען. יעצט, מען זעט דיך, מען זעט דיך, מען זעט דיך שניידן שטיקער פלייש, וויאזוי, דו דו ביסט באקאנט אין די פלייש, דו ווייסט וועלכע פלייש צו נוצן ווי, כ'פארשטיי דו קענסט דיך אויס, אה דאס איז א ריב, דאס איז א דאס, באט למשל ביי א פארטי, וויאזוי ווייסטו וועלכע פלייש צו ברענגען ווי, אדער אין די אין די רעסעפי אויך, וואס טוסטו, באקומסט א שטיקל פלייש פון בוטשער, וואס טו איך דערמיט? איז אזוי. מיין מאמע טראסט איך, זי בינדט עס ארום אריין אין טאפ. איז אזוי, פלייש, וויאזוי איך פארשטיי, וויאזוי, לויט מיין אינפארמעישן איז זייער, איז נאך צו, אונז גיימער אלץ צוריק צו אונזער קולטשער, איז געווען זייער א טייערע זאך, מ'האט געגעבן בונדל זיי, מ'האט נישט געהאט קיין געלט אמאל. אפילו אין ארץ ישראל נאך אזוי. יא, סאו, פלייש איז זייער א טייערע זאך, מ'האט געגעסן פלייש יום טוב, מ'האט געגעסן פלייש א שיינע שבת, א שיינע שבת האט מען געלייגט בהמה אין די טשולנט. סאו בעיסיקלי מ'האט גע'שחט'ן א בהמה אמאל, סאו אידן, מ'האט שוין געדארפט בעטן ס'זאל זיין כשר, ברוך השם די בהמה איז כשר. אידן עסן נישט די גאנצע חלק פון די בהמה, מען עסט נאר די ערשטע בערך די ערשטע דריטל, די ערשטע האלב דריטל, ווייל ס'איז דא חלב, און ס'דא, כ'מיין די ספרדים עסן עס יא, אבער אונז עסן מיר עס נישט. סאו, מ'האט געצאלט פאר די בהמה זייער אסאך געלט, שעכטן קאסט געלט, כשר מאכן קאסט געלט. סאו בעסיקלי וואס אונז האמיר געטון, אונז האמיר אויסגענוצט יעדע חלק פון די בהמה. פון די ביינער האט מען געמאכט מארך ביינער, וואס גייסט אריין עני גוי'אישע בוטשער, קענסט נישט קויפן קיין מארך ביינער. צינג, באקן, די זאכן טרעפסטו נישט אין קיין אין קיין אין די וועלטליכע בוטשער. די בהמה איז געווען אזוי טייער האט מען גענוצט יעדע שטיקל, די אויג האט מען גענומען די אויג, די לונג, די הארץ, די לעבער, גייסט אריין א גוי'אישע בעטסט לעבער מען ווארפט דיך ארויס פון דארט. די זעלבע זאך ביי טשיקן, מען האט גענומען יעדע יעדע חלק פונעם טשיקן, די פיסלעך האט מען געמאכט גאלע, די לעבער האט מען געמאכט א גאנצע דאס פצעי, מען האט גענומען יעדע גערגעלעך האט מען געמאכט דאס איז פיפיגלעך. מען האט געמאכט פון, מען האט אויסגעפיגערט וויאזוי צו מאכן די עסן גוט מען זאל נישט דארפן אוועקווארפן. און אויסנוצן די מעקס. אויסנוצן די מעקס. סאו אמאל האט מען גע'שחט'ן א בהמה, און מען האט עס גע'שחט'ן אזוי נאך שבת נחמו, און דאס האט מען שוין אוועקגעלייגט פאר פארן יום טוב. סאו מען איז אויפגעקומען מיט א וועג, מען האט עס אנגעפאנגען פיקלען. פיקלען, כ'וויל כ'וויל אנפאנגען פון אנפאנג זאלסט פארשטיין וואס איך רעד. אקעי. פוד קען ווערן זייער שנעל פארדארבן. וואס הייסט ס'ווערט פארדארבן? ס'הייבט אן וואקסן בעקטעריע אויף עס. איינע פון די וועגן וויאזוי מ'קען הרג'נען די בעקטעריע איז, איינס דורך אפקאכן. אויב מ'וויל עס אריינלייגן פאר א לענגערע צייט קען מען עס לייגן אין פריזער. ווען פלייש ליגט אין פריזער קען נישט צוקומען קיין בעקטעריע צו עס. אמאל נישט געווען קיין פריזערס האט מען עס אנגעפאנגען פיקלען אדער האט מען געמאכט געטריקענטע פלייש. וואס הייסט פיקלען? פיקלען מיינט אז מען נעמט די פלייש אזוי ווי מען מאכט סאוער פיקל, גראדע היינט מאכט מען עס שוין מיט אנדערע מיני וועגן ווי אמאל. עפעס קעמיקעלס, ניין? דאס האב איך געוואלט זאגן, היינט מאכט מען עס שוין מיט קעמיקעלס, באט די עכטע וועג איז מען נעמט בשמים מיט זאלץ, מען זאלצט עס איין פונקט ווי פיש קען מען איינזאלצן, אזוי האט מען אויך, אונזער קולטור האט אויך ליב הערינג, פארוואס האט מען ליב הערינג? מען האט איינגעזאלצן די פיש פאר א יעדע שבת האט מען אראפגענומען אזא פיצי שטיקל, עס באגאסן מיט צוויבל און מען האט זיך געשלאגן אויף די פיש. סאו זאלץ הרג'ט אויך בעקטעריע, און פיקלינג איז א גרויסע חלק פון די אינגרידיענט זאלץ. און טאקע אונז אונזער עולם האט זייער ליב פיקלד פלייש. ס'איז געקומען. למשל וועלכע מינע פלייש איז פיקלד? דו קענסט עני פלייש קענסטו פיקלען. די היינטיגע קאלטע פלייש? למשל דאס דאס איז פיקלד. דאס איז פיקלד בריסקעט. דאס איז נישט פיקלד בריסקעט און דאס איז פיקלד בריסקעט. און אונזער עולם האט סאך בעסער ליב די פיקלד בריסקעט ווי די נישט פיקלד. Wow. פשוט ווייל די קולטשער איז אזוי דאס האט איך ווייס נישט פארוואס, קען זיין אויך אין די פיקלען ליגט א א א ס'איז נישט די טעם ס'איז די ווען די פיקלסט א פלייש ווערט עס אביסל ווייעכער אויך וויבאלד ס'ווייקט זיך אין זאלץ און וואסער סאו די גרעינס פון די פלייש עפענען זיך. סאו וויבאלד די גרעינס פון די פלייש עפענען זיך איז איז ווערט עס ווייכער. סאו איך וויל צוקומען צו די פוינט אויך. אונז די האנגעריען קולטשור האט זייער ליב ווייעכע פלייש. למשל די אמעריקען קולטשור האט ליב מידיעם פלייש וואס דארפסט קייען. און למשל אויך ווען זיי מאכן א סעלעד למשל יא. אמעריקען מענטש מאכט א סעלעד אלץ גרעסער די לעטעס איז אלץ בעסער איז די סעלעד. די קראנטשי. חסידישע אידן האבן ליב א וועדזשטעבל סעלעד צושניטן אויף פיצי שטיקעלעך. אראביען סעלעד די בעסטע זאך ס'איז צומאלן כמעט חריף. אונזער עולם, איך האלט אויך ס'קומט אויך ווייל וויבאלד אונז האמער א געיאגטע לעבן, אונז האבן נישט קיין נערוון צו צוקייען די עסן, לאמיך אויפעסן און גיין, וואס וואס, די אמעריקען קולטשור זעצט זיך אראפ מען עסט יעצט. גראדע די יוראפיען איז אויך מער מען זעצט זיך אראפ און מען עסט, די אמעריקען זיי האבן, די אמעריקען זענען מער פעסט פוד ווייל זיי האבן נישט קיין נערוון צו קאכן סאו זיי מאכן מער פעסט פוד, אבער חסידים איך מיין אידן. ס'איז דא א חילוק פון עסן שנעל, לאמיך געבן א מאנטש אפ מיין מיין בערגער, אדער לאמיך געבן א א עס א גרויסע סעודה אבער זאל אראפפארן. יא, די עולם די עולם האט נישט קיין נערוון צו צוקייען. איך האב געטראפן איינעם אין א אין א אין א דאס, ער קויפט פיצי קיפעלעך, יא, ער איז אריין אין די דאס, אין די פיצא סטאר, אין די דאס זאג איך, ער איז אריין אין די פיצא סטאר, און ער פרעגט אויב צו ער קען אים געבן אזעלכע פופצן פיצי פייס, פארשטייסט וואס דאס הייסט? מ'האט נישט קיין נערוון צו קייען די עסן. אלס קלענער, מ'געט א עס אויף און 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 געגאנגען. סאו אונזער עולם האט זייער ליב ווייעכע פליישן. אלס לענגער די פלייש איז געקאכט, איך האב געקאכט פאר א טשולנט ס'קאכט ס'באבלט שוין פיר און צוואנציג שעה, דאס דאס האט אונזער עולם ליב. ס'ווערט ווייעך און און גוט. סאו לאמיר צוריק גיין וואו אונז האבן געהאלטן וועגן וועגן די פליישן. סאו בעיסיקלי איך האב איך מ'נעמט די פלייש, סאו די פלייש הייבט זיך אן אזוי. מ'נעמט דעם קי. מ'נעמט דעם קי. סאו אויבן האסטו די קאפ, און האסט די צונג אין די קאפ און די באקן. דאס די צוויי פיסעס, די צוויי חלקים האט אונזער עולם מורא'דיג שטארק ליב. אבער דאס אויך ווייטער דארפסט עס קאכן זייער לאנג ס'זאל ווערן גוט. סאו דאס איז אאוט אין די גאנצע וועלט. נאכדעם קומט אביסל ווייטער קומט די שאולדער. פון דעם מאכט מען ראוסט ביף, גראדע דאס איז יא אויפגעפיקט אין די אין די גאנצע וועלט. נאכדעם לעבן די שאלדער קומט די מינוט סטעיק קאנעקטעד, דאס איז זייער א גוטע פלייש וואס אונזער עולם האט ליב, באט דאס איז אויך נישט גוט צו גרילן. יעצט אלץ אראפציר פון די בהמה, למשל די ריבס, דארט הייבט זיך אן די פעטע חלקים פון די בהמה, און דאס איז גוט צו גרילן. סאו ווען איך קום צו א גריל ווייס איך שוין וואס די עולם האט ליב, די עולם האט ליב בעיסיקלי די ריבס. סאו רוב מאל ביי א גריל איז די עיקר פלייש פון די ריב סטעיק. סאו אין די ריב סטעיק אליינס קענסטו דו קענסט אראפשניידן איין חלק וואס דאס איז די סורפרייז סטעיק, קענסט נעמען ריב-איי, קענסט שיין אויסשניידן. געוויסע מענטשן האבן ליב ביי א גריל לעמב טשאפס, וואס די מאנרא עולם גלייכט עס נישט עכט. גייסט אמאל צו א אמעריקן חתונה סערווט מען לעמב טשאפס, אונז האמיר ליב ביי א גריל געווענליך ריבס, און האט מען האט ליב מאנטשיס, פרענקס, מיט די אלע מין זאכן, לעצטנס האט די עולם אנגעפאנגען פארלאנגען מען זאל גרילן ברויט מיט די אלע זאכן. ברויט? יא, מען נעמט מען נעמט א ברויט מען לייגט עס ארויף אויפן גריל מען טינקט עס איין אין אויל מיט קנאבל. אה, מיינסטו? אקעי. מען מאכט די פיצא מיט די אלע זאכן, ס'איז גאנץ גוטע מאנטשיס, אבער אונזער עולם האט נאך אלץ ליב די עיקר ביי א גריל ריב סטעיק. כ'פארשטיי, סאו מ'גייט, כ'פארשטיי. און אויף יום טוב עסט מען דעם קאפ מיט די. אויף יום טוב עסט מען די מינוט סטעיק מיט די טשאק איי סטעיק, גראדע טשאק איי איז אויך גאנץ גוט צו גרילן. איך גראדע אין א רעסטאראנט נעם איך אייביג אדער שארט ריבס אדער טאקע אקעי, שארט ריבס, שארט ריבס איז אויך א חלק פונעם ריב. סאו וויאזוי איז עס אזוי ווייך? ווייל מ'קאכט עס לאנג ווערט עס ווייך. קענסט נישט, ווען דו גייסט גרילן שארט ריבס גייט עס נישט זיין ווייך. ס'גייט זיין דזשוסי אפשר ווייל ס'איז א פעטע חלק. בריסקעט דארף מען קאכן זייער לאנג. בריסקעט איז אונטן פון די בהמה, ס'איז א שטארקע מאסל. מ'קאכט עס לאנג ווערט עס זייער ווייך. אבער בריסקעט האט א מעלה אז ס'איז א פעטע פלייש. די בריסקעט קומט מיט א באנטש פעט. קענסט דא זען, די קעמערע ווייזט דא, ס'קומט מיט א גרויסע לעיער פעטנס, און די פעטנס איז זייער גוט מיט חלה, מ'טינקט עס אזוי איין. זייער אינטערעסאנט. יעצט אבאוט יו, וואס וואס גייט יעצט פאר? וואס איז יעצט די ביזנעס? ווי איז יעצט די סוקסעס? כאילו ווי קומט פאר די פוד? סאו, כ'האב יעצט געעפנט א נייע לאקעישן אין ריפרעש סופערמארקעט, כ'בין לאנג געזעצן אויך וועגן א נאמען, כ'האב געטראכט וועלכע נאמען צו געבן, צענדליגע נעמען, געזעצן מיט מענטשן, מיט מיט מענטשן וואס טוען אין מארקעטינג, באט איך האב אפגעמאכט פון די ערשטע מינוט מיין פלאץ גייט הייסן מאלצייט, ווייל. און א מענטש האט זיך ליב אראפצוזעצן ביי א מאלצייט, א מענטש האט זיך ליב צו זעצן ביי א סעודה, יא מען כאפט א סענדוויטש יעדן טאג באט, און מיין פאוקעס איז געווען אז איך בין דא צוצושטעלן א פול פול מאלצייט פאר א מענטש, סאו איים פאוקעסינג נאו אויף דאס, און און קעיטערינג, ברוך השם אז מענטשן באשטעלן ארדערס. און איך בין ביזי מיט דעם, סאו בעיסיקלי איך בין ביזי. וואס הייסט קעיטערינג? וועלכע מינע זאכן? עני מינע סערוויס? ביינאכטס, שמחות, יו נעים איט, מיטינגס, מענטש קומט אריין, מען האט א מיטינג צוואנציג מענטשן, באשטעלט צוויי דריי פלעטערס למשל, נעמט מען שנעל צו מאכן, ס'איז פריש, ס'איז גוט, גאנגען ווייטער. און אין די זומער איז דא. אין די זומער טו איך אביסל גרילס, דאס טו איך אויך נאר מער פאר פאן, ווייסט, מען קומט אריין, ס'איז די מצב, מען גרילט, ס'טוט זיך. ווי דו האסט עפעס סעפרעט וואס דו געסט אזא כאפ אזא האנטש, ווייסט דא מענטשן וואס טוען סטאקס, מענטשן טוען ריעל עסטעיט, מענטשן, נישט נישט אפישעל, כ'רעד. כ'וועל דיר זאגן א אינטערעסאנטע זאך, כ'האב געהאט עפעס געזען עפעס א הויז פאר סעיל, ס'איז געווען א גוטע פרייז, גערופן א אינספעקטער, סאונדעד לייק א גוד טינג, געכאפט, געקלאוזט, און שוין, די הויז איז מיינס. און כ'גיי צו א עידזשענט, כ'וויל עס פארדינגען, און פונקט די עידזשענט האט מיך עפעס נישט צוריק געקאלט, און די הויז שטייט מיר ליידיג א וואך צוויי, דארף איך צאלן מארטגעדזש, מ'קען נישט שטיין ליידיג, סאו כ'האב פונקט געליינט עפעס א ארטיקל אז געליינט, געזען. אז ס'דא א זאך וואס הייסט Airbnb, Airbnb איז בעיסיקלי א עפפ, וואס ס'הייסט Air Bed and Breakfast, דאס הייסט למשל דו ווילסט פארן עני פלעיס אין די וועלט, סאו א מענטש למשל האט א, דאס איז גראדע זייער אסאך מענטשן טוהן דאס, מ'האט א, א מענטש האט א הויז און האט צוויי דריי ליידיגע רומס, ער האט חתונה געמאכט די קינדער, האט צוויי דריי ליידיגע רומס, ער לייגט עס ארויף אויף Airbnb, קענסט דינגען א רום אין איינעמ'ס הויז. און טשעקסט אריין, ס'איז א עפפ, רוב מאל א רום קאסט צוואנציג דרייסיג דאלער א נאכט, סאו די מענטש די געסט איז העפי און די האוסט איז העפי, איינער העלפט אים קאווערן זיין רענט, די הויז שטייט נישט ליידיג, און בעיסיקלי ס'הייבט זיך אן האספיטעליטי, סאו ס'איז אויך א זאך וואס איך קאנעקט אביסל, ס'קומט אויך אריין אביסל האספיטעליטי אין דעם, ווייל דו דארפסט האוסטן א מענטש, נאך צו אויב יענער קומט אין דיין הויז, דארפסט צושטעלן, קענסט צושטעלן, מוזט נישט גארנישט צושטעלן, באט עירביענבי ארבעט זייער שטארק מיט ריוויוס. אזוי ווי יעדע אנליין ביזנעס, און אז דו האוסט גוט א מענטש, געט דער מענטש גוטע ריוויוס, סאו בעיסיקלי. כ'האב געטראכט יו נאו וואט לעטס גיוו איט א שאט, כ'האב עס ארויפגעלייגט אויף עירביענבי, ס'איז געווען א ליידיגע הויז, כ'האב ארויפגעלייגט א פיקטשער פון די הויז אינדרויסן, כ'האב געטראכט לאמיך טרייען, אינסטענט ואיננו, דריי בוקינגס, סאו ווען איך טראכט באשעפער אין הימל איינער האט געבוקט די הויז, כ'דארף צושטעלן בעטן, לינען, האנטוכער, און איך רעד פון א גאנצע הויז, און פארשטייסט פונקט ווי א רום קאסט צוואנציג צו פופציג דאלער א נאכט, א הויז וואס האט פיר פינעף רומס גייט פאר, ס'האט צו טון די סיזען עכט באט ס'גייט פאר אפאר הונדערט דאלער א נאכט, סאו ווי מ'זאגט קענסלען האב איך נישט געוואלט, סאו כ'האב געגעבן א כאפ, געקויפט באשטעלט בעטן, אין טווענטי פאר אווערס איז די הויז געווען רעדי, און די מענטש קומט אן, און די מענטש איז געווען העפי, געלייגט א גוטע ריוויו, און איך האב געזען עס איז א גוטע ביזנעס, און איך זע אסאך מענטשן טוען עס לעצטנס, פאר א איד איז זייער שווער ער זאל ארייננעמען איינעם אין זיין אייגן הויז, באט א מענטש האט אמאל א א א ליידיגע הויז, אבער עגעין, מען דארף זיין עכט, יו העוו טו בי א האוסט, ווייל ס'האט זייער אסאך מיט ריוויוס, איך שטעל צו קאפי, טיי, און דא האט דא האב איך אויך באמערקט זייער אינטערעסאנטע זאך אז ס'האט צו טון מיט קולטשער, למשל ווען א איד פארט אין א האטעל, א איד פארט אוועק אויף שבת ער פאקט זיך מיט הערט, בענדעידזשעס, קיו טיפס, א בעכער, א מעסער, בשמים, טעלערס, אין קעיס די פליגער בלייבט סטאק, איי דאנט נאו. א גוי ווען ער פארט, פארט ער מיט ליידיגע הענט. און יעדע קולטשער דארף אנדערע זאכן אין זיין הויז. ביי איין מענטש הייסט א בעד האוסט אויב האסט נישט צוגעשטעלט קיין טוטפעיסט. ביי איין מענטש הייסט א בעד האוסט אויב האסט נישט צוגעשטעלט קיין ביגעלאייזן. סאו איט טוק מי א ווייל אלסא טו געט אינטו די געים צו פארשטיין. ס'קומען טשייניז, אראבערס, יעדע מענטש מיט זיין קולטשער. ביי איין מענטש למשל, די הויז האט א פייער פלעיס. אויב האב איך נישט צוגעשטעלט קיין האלץ, דער מענטש איז שוין גערעגט. באט פארשטייט זיך יעדע זאך וואס דו לייגסט צו קענסטו טשארדזשן, איטס נאט לייק דו ביסט מנדב דא, באט ס'האט אויך צו טון מיט האוסטן, איף יו נאו האו טו האוסט פיפל. איז דא גוטע ריוויוס? איז דא גוטע ריוויוס און גוטע ריוויוס, און דאס איז זייער אינטערעסאנטע זאך, ס'ווערט געבוקט אינסטענט, ס'איז א ריזיגע פלעטפארם, כ'ווייס גראדע אסאך אידן טרייען עס צו טון אויף די אידישע אויף די אידישע וועג, באט די אידישע פלעטפארם איז זייער קליין. למשל איינער האט א הויז אין א אידישע געגנט וויל ער מסתם נישט ארייננעמען קיין גוים, אבער דו האסט א הויז אין א אין א אין א אין א גויאישע געגנט, סאו דאס איז אויך א זאך וואס איך פאוקעס יעצט, איך זע אז ס'איז א גאנץ א גוטע זאך, באט עגעין מען דארף זיין זייער ביזי דערמיט, ווייל נאך יעדע דאס דארף מען אויסוואשן די האנטוכער, אויסוואשן די לינען, סאו ברוך השם איך האב געטראפן א גוטע קלינינג קרו, און דעי דו דער דזשאב, און ס'איז זייער אינטערעסאנט, אסאך מאל גיי איך אריבער איך כאפ א שמועס מיט די חברה, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען דיפרענט קולטשערס וויאזוי זיי קומען און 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 זיי און זיי ענדזשויען דיין האספיטאליטי. ס'דא זייער אסאך גוטע מענטשן אויף די וועלט, און רוב מענטשן לאזן טאקע גוטע ריוויוס, כ'קען זאגן ניינטי ניין פערסענט מענטשן, זיי ענדזשויען די האספיטאליטי, און אסאך מאל זאג איך זאג איך אז איך בין א קעכער, איך האב אסאך מאל איבערגעבליבענע עסן טראג איך אריבער, און דעטס דעטס ווי מ'זאגט דאס מאכט א גוטע הויז, האט מיך נאך געברענגט אביסל עסן, wow. Wow. דאס איז גוט. כ'האב גראדע געזען א אינטערעסאנטע זאך, דאס איז גוט צו זיין רעקארדעד, מ'זאל עס הערן. כ'האב געזען, איך קוק, איך בין דאך אין די פאדקעסט, האב איך אנגעהויבן קוקן אסאך פאדקעסט. האב איך געזען איינער פון די חברה, האבן אינטערוויוט איינעם, מ'האט גערעדט דארטן וועגן דיר, וועגן די קרעכץ פון די פיקל, ווי הייסט עס דארט. בקיצור, סא זאגט ער, ער איז אזא ליטווישער, די קראך פון די פיקל. די ליטווישע טריפן אויף אים געפערליך. די קראך פון די פיקל, ער זאגט א אינטערעסאנטע ווארט גראדע, אינטערעסאנטע וואס איז נוגע דא. ער זאגט אז, האסט פריער געזאגט דאס איז קאלערפול פוד, יא? סאו די טריפ איז ארויסגעקומען, ער זאגט קוק ווי ווייט אידן האלטן, מען דאנקט שוין פאר די אייבערשטער, נישט נאר אויף די פיקל, די קראך פון די פיקל. איך האב גארנישט געמיינט מיט די קראך, די עולם האט אנגעפאנגען טריפ. קוק, קוק, קוק ווי ווייט אונזער אפרישיעישן איז, אונז האמיר ליב, נישט נאר א סאגי פיקל, געב מיר די קרעכץ פון די פיקל, כאפסט? געב מיר, געב מיר די ליד, די, קען. ביי די וועי די קראך פון די פיקל די עולם האט אנגעפאנגען איך האב דו קענסט איך האב גארנישט געמיינט איך האב סתם געגעסן ווייסט איך מיין איי וואס סאו אינעסענט באט דער ליטוואק האט עס גוט ארויס מען טריפט אז מען דאנקט די אייבערשטער אפילו אויף דעם קראך יא דער ליטווישע. די קרעכץ פון די פיקל. עניוועי, wow, איך האב איך האב אביסל געדאוט, פרעג בעריש, איך האב אביסל געדאוט אויף דיר, באט. אבער לאמיך ענדיגן עסן. יא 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 יא. מ'קען מיינען איך האב נאך גארנישט געגעסן היינט. חברה טאנצט ארויס, איך דארף דא ענדיגן. אונז בלייבן אריינגעטון דא. יא, איך קען מיך נישט רירן. ס'גוט.